Kumríksudung takam réngam amai, Gulap Payeng Vlog YouTube channel sopé takam Mising réngam amai kumríksudung. Odokké silo gídung ngo, ngolukké TMPK lokké Lakhimpur Town Committee lokké igurki inam ngolukké kíni kangkin kébang sopé gídung, so ngolu ajjoko gíma sikol gídung. Sob gídung na okko miyé nolum léngkanyé, so nolu video dém skip mapé end ok kalang, aru ki ki hoi, aranglo nolum léngkanyé, odokké nolu video dém skip mapé end ok kaldulang, aru ngolu aranglo gíapolai. apin konong ngolu canteen so gang gíla. Dukan luti dolu. Sé Deba bí. I love you. Aru sé Otul bí. I love you. Uka noti sim doru. I love you. Sé, ngolu order do. Gulap YouTube channel so, I love you. I love you. Yuma gawai. Dorubo. So, ngolu koya.